Jameun meunyoe na ya aneuk miet agam, geukheun hayah tigam. Meunyoe na aneuk inong, hayah tinong. Meunyoe lakoe keu teungku, teungku. Di teungku geuhôi keu peurumoh, umi. Ataupun bunda, ya kan? Ya, bunda. Oh, ya, iko ya, iko. Okey, okey. Ah, bunda kan, bak keunong bunda. Ai, apa masalah, teman? Keunong umi kan, keu tak tenang hati. Mai tanyoe aneuk kon teungku, ka keu hana mesti teukeudi aneuk agam pih hana, aneuk inong pih hana. Man tahu dah hôi aneuk hôi teungku nyang teuka teungku, ka keu hayo, oh, jok deh. Ah. Itanyoe ban ka geukheun lé lakoe meunan tapeumeu'ah dosa-dosa lôn, takheun bak lakoe, "Droeneuh ngon lôn bang hana dosa. Nyang na cit lôn meudosa ngon droeneuh, droeneuh ngon lôn hana dosa, dosa lôn ka neupeumeu'ah." Geutawai lakoe, "Hai dosa gata ka lôn peumeu'ah, dosa lôn ka tapeumeu'ah, hana dosa kiban lôn peumeu'ah." Nyan nyang luar biasa ureueng. Nyan ureueng inong nyang lagèe nyan nyang luar biasa. Bèk tanyoe batèe ka geukheun lakoe, nyang ka lheueh kuteupue gata tapeumeu'ah, tacuak watèe, nyang ka bèk galak that teupue apa. Nyan meunyoe meunan seuôt, sunat muakkad teupue sigoe teuk. Hukôm teuk mita. Nyang habéh gura di ureueng na toko, péng geucukôp le, honda geucukôp lagak, moto cukôp lagak, teugeujak bak Jumat, bajèe ngon bajèe bangunan. Bajèe hadiah bak bahan bangunan, keu bajèe i likot na gamba grek, na ureueng tulak lom, ituléh tinggal sorong. Teungoh seumayang Jumat, teungoh taeu nyan tinggal sorong, nampah ngon tapak taglueng ukeue. Tagoe blah radeh ka meutuléh la seugar bak rueng geuh untuk menghilangkan panas dalam. Na nyang meutuléh panamai bak rueng geuh. Bajèe rukok. Pakon han geujak beulagak u meuseujid. Nyan keuh tanda syukur. Nyan meunan tanda syukur. Itanyoe nyang na moto bila peureulèe Jumat, tajak meuseujid ngon moto. Peutamong moto suson, moto beulagak. Tasôk bajèe beulagak, tameureumpok ngon Allah pih. Allah nyang paleng tacintai. Beucinta keu Allah beuleubeh daripada cinta keu manusia. Beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah teuh. Geutanyoe watèe keuneuk meureumpok, hai mi. Nan deungoe, droeneuh watèe keuneuk meureumpok ngon linto neuh jameun, watèe ban-ban meucewek jameun. Nyan watèe keuneuk meureumpok ngon calon suami kiban neusôk bajèe, kiban neubôh wangi. Aneuk dara teungku nyoe gohlom kawen bèe, masya Allah, ngon burông mangat bèe jih. Hai burông wangi cit bèe ngon. Tiga goe teulewat hi nyang mubèe wangi lam seupôt burông nyan. Tapi meunyoe aneuk dara gohlom meukawen leubeh wangi jih bèe, pakon keuneuk meureumpok ngon cewek. Itanyoe agam keuneuk meureumpok ngon calon dara barô teumantong ban-ban tunangan jameun. Meunyoe kon bajèe nyan bajèe barô han tajiet meureumpok. Tapi pakon teuh meureumpok ngon Allah hana lagak. Nyan keuh meunan tanda syukur. Teuh meureumpok ngon Allah beulagak. Uroe Jumat pakon peue han ék tabloe bajèe putéh sapo-sapo. Takeubah bajèe putéh beulagak. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang ka tuha-tuha. Beutari tameureumpok ngon Allah, itu tanda syukur geutanyoe kepada Allah. Hai mi. Meusi teukeudi kan. Meusi malam nyoe. Abéh lôn tuan dakwah ku, abéh dakwah teuk. Geubeudôh sidroe ureueng inong lakawan di labuhan. Watèe lôn keumeung woe geujak keu meureumpok, "Teungku, neudong ilèe." Neuteuntoe lôn beurak. "Teungku, neudong ilèe siat. Jak jok kado keu lôn saboh." "Teungku, seudeukah lôn keu droeneuh." Geujok teuh kado saboh. Dalam kado nyan ija krông. Nyoe contoh. Lam kado nyan na ija krông sikrek lam göt, 150 ribèe geubloe ija krông nyan. Gobnyan ka lheueh geu-eu, nyang ka lheueh geupiléh ija krông nyoe, nyoe cukôp lagak, nyoe cocok. Geujok keu lôn, meusi teukeudi, ukeue geuundang lôn lam mulod. Lôn sôk ija krông nyan, ata geujok lé ureueng labuhan nyan. Keubeutulan lôn jak di lagèe nyoe, lôn dong meunoe, geu-eu lé ureueng inong nyan lam kawan. Geuturi ija krông gobnyan bloe, seunang geupan. Nyan. Teuntèe teuingat lé até, ata lôn jok, lôn jok, eusok geuh. Geukheun lé até geuh, nyoe meunyoe na raseuki, keuneuk bloe bajèe koko, teuba keu teungku. Nyan. Manusia mantong watèe tajok, isôk lé jih, taeu lé nyoe seunang. Begitu Allah. Allah meunan ku. Ata geubri lé Allah taba bak rumoh Allah, geulantoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, péng barosa, ya Allah. Kukeureuja barosa hék kuthat-that, ya Allah. Ka neubri péng, ya Allah, ka kubloe bajèe. Nyoe keu bajèe nyoe ata kubloe nyoe, ya Allah, nyoe péng droeneuh bri, nyoe ka kuba u rumoh droeneuh, ya Allah." Nyan geulantoe tapeugah, "Ya Allah, jangku nyoe silop ata kubloe barosa, ya Allah. Hék that-that kumita péng, ka neubi raseuki ka kubloe silop nyoe. Ka troh lagée heuet nyoe ka kuba bak droeneuh ya Allah. Nyan keuh barô, "La in syakartum," kheun Allah, "la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Neukheun lé Allah, "Ka kasyukur, nyan kapreh. Kubi laén," kheun Tuhan. Nyan akan geutamah-tamah lé Allah. Itanyoe teubalek. Tamita raseuki bak jalan Allah, tem teumeung raseuki taba bak jalan laén, u rumoh Allah han tatem ba. Maka ureuëng nyang ba bak Allah, geutamah-tamah lé Allah. Pakon Abu di Paya Pasi geutamah-tamah raseuki Tuhan. Gohlom hék geuék moto nyoe ka geubi moto laén lé Allah. Nyan keuh geuba bak Allah. Bak jalan Allah. Geubi moto lé Allah, ya seumeubeuet-seumeubeuet keudroe. Itanyoe teubi moto lam blang. Ban ka meuteumeung jak lam blang ka tuwoe meuseujid. Maka han geubi lé lé Allah. Tameudoa talakée sabe-sabe bak Allah, teuka geubi ka. Nyan ka lé. Padahai geupeugah lé Allah Taala meunoe peuraturan. Lé peuraturan. Peuraturan lam seumayang, kita baca Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Taseumah Allah, óh lheueh taseumah, baru talakée tu. Pupuk talakée tutong droeneuh. Ah, entah hana deungoe lé. Ah, lheueh taseumah Allah baru talakée tulông. Jadi, buet awai seumah, baru lakée tulông. Nyan keuh nyang geupeubuet lé ulama. Itanyoe uroe nyoe hana pre lakée tulông, seumah Allah hana. Meulakée hana pre lé. Ijak u blang hana ujeuen, tapi meudoa, "Ya Allah, neubi ujeuen, ya Allah, beu ujeuen, ya Allah, dan nyang meunyoe ujeuen, ya Allah, saboh dalam apam meuseujid." Lakée beu ujeuen. Seumayang dah. Duek lam keudè campli, teuka dara-dara, teuka rayeuk campli bacut, ka meudoa, "Ya Allah, dan ku neubi beugét boh campli kali nyoe, ya Allah. Bi bék keriting, ya Allah, engkau rebonding mai. Bi ya Allah, dan ku beupanen beuiwoe pangkai. Amin." Seumayang ata, mantong inan. Mugrib-mugrib dalam keudè campli. Seumayang tan meudoa lah, nyan payah nampak cit, payah balik Fatihah nyoe baru cocok. Payah takheun, "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu." Bak droeneuh kamoe lakée tulông, meunyoe neutulông kamoe, "Wa iyyaka na'budu." Nyan ka kamoe seumah droeneuh, ya Allah. Nyan. Meubalek rupanya cara peubuet nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanda ureuëng na ka beutôi puasa gobnyan na sifat tawadhu, na sifat qanaah. Alheuh nyan na sifat wikayah, teupeulara. Alheuh nyan na ya bak ujong, takwa, yakin. Yakin kepada Allah. Bila ka meureumpok titel takwa nyoe, nyan ureuëng ka na titel takwa, Allah geujanji keu tanyoe. Nyoe ngon awak puasa ilée tapeugah. Nanti tapeugah halal bihalal. Sabab awai puasa baru halal bihalal. Ureuëng meunyoe ka meureumpok titel takwa, Allah geujanji keu ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng nyan i donya, i donya geujanji lé Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Keunan ayat nyang neutipék-tipék bak bintéh rumoh. Di ureuëng geubloe ayat Quran geutipék bak bintéh. Bak tinggai jipeugah lé gob, meunyoe na ayat Quran leubeh-leubeh ayat kursi tatipék bak bintéh han itamong jih lam rumoh. Nyan meunyoe lagée nyan muphom tu, kon saban that lagée ureuëng meukat ubat. Ureuëng meukat ubat na kaca minyeuk angén saboh, teungku, geubalot-balot ija brok u dalam, geupeusoe, geumat kaca minyeuk angén, geupeugah bak gob, "Nyoe kaca ajaéb. Soe mantong nyang na jak u glé, neupula jagong atawa neupula peue nyang neupula di glé, neupula padé, meunyoe na kaca nyoe neupeuduek bak teungoh blang, atawa neupeuduek bak teungoh glé, nyoe han itamong bui." Bloe di ureuëng. Geupeuyum kaca 50 ribée, bloe meukupruk kaca ajaéb. Geupeuduek bak teungoh bak jagong, jagong mandum ipajoh lé bui. Geubeudôh geucok kaca geujak ba bak ureuëng meukat ubat, peue neupeugah ma neuh han itamong bui, abéh ipajoh jagong. Beutôi lé ureuëng meukat ubat, ci neueu na bui dalam, pat bui, lam kaca na itamong. Oh, pane na itamong lam kaca minyeuk angén bui, kon bangai. Supaya di ureuëng meukat ubat pih yakin bak peugah han itamong bui nyoe meunyoe na kaca nyoe. Bui han itamong lam kaca. Lam lampôh, aré pajoh. Itu nyoe ka tamong nyan cit. Bloe ayat kursi, tipék bak bintéh, ngat abéh itamong jin. Han itamong lam kaca, lam kama cit jin mandum bui itamong. Tanyoe ka meujin. Maka hadirin yang berbahagia, sifat takwa unoe. Bila geutanyoe ka beutôi tapuasa, meureumpok titel takwa, Nyan keuh janji Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Geupeugöt jalan keuluar lé Allah. Geubri jalan keuluar daripada segala keumudaratan. Peue susah jih sabe na jalan keuluar. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dan geubri rezeki geutanyoe nyang hana tasangka-sangka. Nyoe nyang luar biasa. Rezeki hana tasangka-sangka. Geupeugöt Tuhan. Sidroe ureuëng sufi jameun. Ini geupeugah rezeki Tuhan, keujan na peue ragu keu rezeki. Ureuëng sufi tu, arti ureuëng sufi, ureuëng nyang teuikat até keu Allah. Cinta semata-mata keu Allah, nyang ka sufi ureuëng. Keubeutulan di ureuëng sufi nyoe teungku na peurumoh dua geuh i rumoh, gobnyan ngon peurumoh, tapi udeb geuh gasien. Gasien. Kareuna gobnyan gasien that-that teungku geuduek geumeuratéb, sabe-sabe geumeuratéb. Bak simalam peurumoh gobnyan geukheun bak lakoe geuh. Geukheun lé peurumoh, "Hai ho neuh, i gob laén ka ipajoh boh apel ngon boh anggor, itanyoe mada ngon boh meusabah. Hai tayue lé boh meusabah nyan." Panyang peurumoh geuh hana that saleh ureuëng. Geukheun bak lakoe, "Kon neujak lé nyan mita rezeki, gadôh neuputa-puta boh meusabah. Igoe puta-puta lam gampông mita rezeki. Droeneuh nyan bak boh meusabah nyan sabe. Neuuet droeneuh. Keu ék ulée boh meusabah nyan." Kheun peurumoh, meunan lah bahasa kureueng leubeh kureueng bahasa tanyoe. Kareuna lheueh geukheun meunan bak lakoe teungku, malam singoh meulumpoe ju lakoe geuh. Meulumpoe i lam saboh padang pasir, lam saboh padang, dak pasal nyoe bak teungoh blang. Na sibak bak kayée maté teungku, diyueb bak kayée nyan na dua boh tong. Saboh tong pirak, péng pirak, saboh tong péng méuh, dinar dan dirham. Kareuna gobnyan ata geulumpoe teungku pruek jaga beungoh, tinggai geuh peunyoe peue kon, tinggai geuh lumpoe jén nyan. Hana yakin geuh. Tinggai nyan hana yakin geuh keu lumpoe. Ata biasa nyang bagaih yakin keu lumpoe, awak bloe buntut. Jadi ureuëng bloe buntut nyang hana meucé lumpoe droe, geulumpoe gob jadi. Tinggai nyan teugeuduk bak keudè beungoh, tanyong bak gob kiban, nak leumah lumpoe tu boh. Toh lé ureuëng bladeh peulumpoe-lumpoe, ma geulumpoe ureuëng beungoh. Ureuëng beungoh, oh, lapan tujoh lai buka, nyang ka muphom tadi. Rupanya di ureuëng sufi nyoe teungku ka geumeulumpoe. Tinggai geuh kheun, malam singoh geulumpoe lom ata seuet. Cara singkat lôn tuan peugah, lhée malam meuturot-turot lumpoe ata seuet. Watée ka lhée malam lagée paih that-that hana mubalek lumpoe meubacut, meuyakin geuh teuk. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lhée malam meuturot-turot lôn lumpoe bak teungoh blang." Dak basa nyoe pat di blang julok deh. Bak teungoh blang na sibak bak kayée maté, diyueb bak kayée nyan na dua boh tong. Saboh tong péng méuh, saboh tong péng pirak. Geukheun lé peurumoh, "Meunyoe lagée nyan neulumpoe kadang cit nyoe raseuki tanyoe. Neubeudôh bang neujak keu." Geubeudôh ureuëng sufi nyoe geucok cangkôi, geugulam, geubeudôh geujak. Geujak, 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 geujak. Siteungoh barô peurjalanan teuingat geuh keu ayat Allah, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu rezeki kamu, kheun Allah, "wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Rezeki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan. Teuingat di ureuëng sufi, lé ureuëng sufi nyoe, meunyoe rezeki langit, peubuet tajak kueh bumoe, ilhak teuh, geugisa aju goe. Sikara uh geujak keupada goe. Watée goe trok rumoh, pam geuseupom cangkôi keu peurumoh. Geukheun lé peurumoh, "Peue jeuet neuwoe?" "Hai, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki kita berada di langit dan sudah dijanjikan oleh Allah. Rezeki langit, peubuet tajak kueh lam bumoe. Hana kujak. Geuseuôt lé peurumoh, "That meutakeh beu neuh. Hantom lôn kalon ureuëng agam dub droe beu. Kadang cit ka nyoe raseuki droe keuneuk jak ilée. Meunyoe kon ka keu nyoe, ka keu jeuet meunyoe kon sikon ka keu nyoe. Tapi kadang teukeudi nyoe teuh paki. Nam deh kon kai keuneuk jak laju." Hai kujak jak. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Nyan gabai nyan. Rezeki langit, peubuet tajak kueh bumoe. Beudôh ureuëng inong sufi nyoe teungku meupalak gitu. Watée palak geubeudôh geujak bak ureuëng sampéng rumoh, geujak peugah teuk, "Lakoe lôn meutakeh beu. Lhèe malam meuturot-turot geulumpoe, raseuki gobnyan na tông dua boh diyue bak kayèe bak teungoh blang, meusti bak tanyoe bak kayèe maté, saboh tông péng méuh, saboh tông teuk péng pirak. Ka lheueh geujak sikarat geutem woe. Geuceurita bak ureueng sampéng rumoh. Di ureueng inong nyang sampéng rumoh nyoe geuduek geudeungoe, geudeungoe. Geutanyong lé ureueng inong nyoe, "Bak pat teuma nyan?" "Bak teungoh blang." "Blang toh?" Geupeugah lom, "Blang pulan." Geubeudôh ureueng inong sufi nyoe geuwoe rumoh. Ureueng inong nyang sampéng rumoh nyoe meugeurita teuh bak lakoe geuh. Hai. Di ureueng siblah rumoh geutanyoe nyan, di teungku nyan na geumeulumpoe lhèe malam. Bak teungoh blang pulen, adak basa tanyoe idéh pat blang ni deh. Inan na bak kayèe sibak, bak kayèe maté, na tông dua boh yue bak kayèe nyan. Péng méuh saboh tông, péng pirak saboh. Ka lheueh geujak sikarat geutem gisa. Geubeudôh ureueng agam nyang di sampéng rumoh nyoe bunoe nyang geuceurita lé peurumoh, geukheun bak peurumoh. Hai. Meunyoe hana ijak jih, tajak tanyoe kadang cit raseuki tanyoe. Cok cangkôi. Geubeudôh geujak ju dua ngon peurumoh. Geujak, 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 trok keudéh geukueh. Watèe lheueh geukueh teungku geuteumeung tông dua boh. Ban geu-eu tông dua boh seunang até, geukheun bak peurumoh, "Nyan nyoe raseuki tanyoe." Ci buka. Plak geubuka, saboh tông uleue, saboh tông kala. Watèe saboh tông uleue, saboh tông kala, khum geutôb-tôb. Adak basa geutanyoe teungku geumeupèp-pèp ureueng agam nyang kueh nyoe, geukheun bak peurumoh, "Lang mai." Malém-malém ipeue tanyoe, ipeugah raseuki, jadèh tacok, jadèh habéh raseuki. Meutreue paléh. Boh meusabah bak jaroe, meukuboh-kuboh meuratéb. Tanyoe ipeungeut, kureueng aja. Puwoe ban dua boh tông. Keusoe peurumoh, uleue ngon kala peue dapu, puwoe. Geugula maju saboh-saboh saboh. Geupuwoe teungku, geupreh malam, geubeudôh geujak bak rumoh ureueng sufi nyan. Geucok tông bandua, geubuka tông, geulambong ateueh rumoh. Geureumum. Rumoh-rumoh bong ôn, bom, rhot u dalam. Bandua boh tông meugeurumum dalam. Geukheun geudang luwa, cok lih. Watèe meugeurumum raya that, geubeudôh ureueng inong sufi nyoe geulapor bak lakoe, "Bang, hana kuteupeue meugeurumum dua goe raya that." Geukheun lé ureueng sufi nyoe, "Ci kalon." Geubeudôh geujak, geujak kalon bak dapu, geu-eu saboh tông méuh, saboh tông pirak. Geulapor lé ureueng inong sufi nyoe, "Bang, saboh tông méuh, saboh tông pirak." Geuseuôt lé ureueng sufi, "Cok." Mempunyai ateueh rot, ka kupeugah bak gata, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langèt, peue buet aku ibu, nyi langèt rot. Cok, cok. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, na tateupeue, nyan rezeki nyan ata nyang yub bak kayèe jih. Ka lheueh peureunah icok lé gob, tapi asoe jih uleue ngon kala. Taman kareuna kon rezeki jih, jak tiek keu nyoe teumpat rezeki nyoe." Nyang keu nyan cok. Barô teuhah haba, nyang keu jeuet meunyoe keuneuk rezeki Teungku meutuah, broh jeuet keu péng. Broh jeuet keu péng. Ilikot rumoh tanyoe dum broh, tapi jeuet keu péng. Kawat putôh, nyan jeuet keu péng. Gusoe tangen ka putôh, nyan jeuet keu péng. Seng kali gunténg-gunténg, nyan jeuet keu péng. Kan broh jeuet keu péng. Tapi geutanyoe nyang hana rezeki, péng jeuet keu broh. Péng jeuet keu broh. Padahai péng mandum, tapi jeuet keu broh, hana apa pakai. Nyan ban rupanya janji Tuhan bidang rezeki. Nunggu hayeue that Allah geuatô rezeki. Nyang keujeuet hana peue ragu bidang rezeki asai tanyoe takwa kepada Allah. Allah geupeugah nyoe hayeue that geuatô rezeki di Thailand. Di Thailand na saboh eungkot surée ubé sapai raya. Eungkot surée ubé sapai. Geutuléh rezeki lé Allah bak ulée eungkot, geutuléh lé Allah Taala bak ulée eungkot, geutuléh rezeki miong labuhan. Awak labuhan. Rezeki miong di labuhan. Bak badan eungkot geutuléh lé Allah Taala rezeki ureuëng tualang cut. Bak iku geutuléh ureuëng Bukit Seroja. Eungkot Thailand. Ci neuseumiké sigoe kiban cara ureuëng tualang cut, ureuëng Bukit Seroja ngon miong saboh di bukét di labuhan ijak u Thailand. Ci neuseumiké. Hana peue tajak pike nyan buet Allah. Han trok tajak tanyoe, ipeugeubalek Tuhan. Ibeudôh eungkot surée jih ijak keunoe. Keu cara ibeudôh awak Idi. Ijak keumawé trok Thailand. Ikab eungkot nyan. Ipuwoe, iboh éh engko nyan, uroe raya ka trok iwoe u Idi, bunoe icok lé ureuëng u Idi, iba keunoe u Labuhan, dakwah i Labuhan. Geubeudôh Teungku Wahab geuteubiet u keudè keunan geu-eu surée nyoe saboh tabloe, sam tabloe. Geupuwoe surée nyan trok u rumoh, geubeudôh peurumoh, geucok sikin prak geukoh ulée. Lheueh putôh ulée hana tajam sikin, geukheun sikin tumpôi that. Geubeudôh geujak cok batée, tajom mi khom itugong bak ulée, ka rezeki jih lé phon. Geulét-lét han geuteumeung, geukheun, "Alah, alah, ka rezeki jih." Ka iteumeung lé mi, atai Thailand. Tinggai preh ureuëng tuha Langcut sagai. Ngon ureuëng Bukét Seuraja. Trok ureuëng tuha Langcut, geupakat ureuëng Bukét Seuraja, jak geuh nyan mandua, geubeuet lam pingan. Badan geupajoh ilong, buwöng iku geucok lé Teungku Bukét Seuraja. Ban lhée kamoe rezeki meutulen tanyoe. Kok ayeue Tuhan. Pane payah teumike nyan. Tanyoe bék tapike keudroe teuh, tapike keu Allah. Watée tapike bak Allah, Allah Taala leubeh daripada nyang ikheun-kheun bak TV, simsalabim abrakadabra. Jih sulap, Allah kon sulap nyata geupeugah. Jinoe teupeugah bak ureuëng, "Hai, neujak u haji." Neujak u haji, geutôi lé ureuëng, "Hai Teungku, meunyoe dub lôn nyoe sang Teungku, hana mungken." Meukupajoh hana peue kupajoh, Teungku, pakriban cara kujak u haji. Nyang keujeuet tanyoe salah, taeu ateueh tanyoe nyan, taeu ateueh tanyoe. Bék taeu ateueh tanyoe, Teungku, taeu ateueh Allah. Pane mungken, Teungku, Allah macam cara geupeugét ureuëng leupah jak u haji, jak u haji kon ngon péng. Beutôi lé ureuëng meunyoe hana péng, kiban tajak man Teungku, Teungku nyan cukôp sulet. Hai, macam cara geupeugét Tuhan. Lagée ureuëng tayue meukawen. Neumeukawen keudeh geutôi Teungku meudroe, kudeuk, kupeue keuneuk peundeuk aneuëk gob. Ci neujak na jrat inoe Labuhan. Na jrat. Neujak bak jrat, neudong, neutanyong bak ubé na ureuëng lam jrat nyang ka maté nyan, nyoe ngon wab deuk mandum maté. Boh lôn tanyong bak droeneuh, nyoe ngon wab deuk maté. Na ureuëng geupajoh bakso peuet boh bangkong, geupajoh sie kaméng, geutamah geupajoh boh ding, ujong maté cit. Makanan keumbang peugah. Jadi. Ah, maté droe, ternyata droe pih maté. Meunyoe droe pih maté, deuk pih maté. Entah hana droe hana deuk, maté cit. Nyang meunan peue jih ya tu? Meunyoe meunan ka ngon wab deuk maté, nyang keumie jak peugah lé muda, pakon han geumeukawen. Halah, Teungku, meudroe teuh deuk, deuk droe, taneuk peudeuk aneuëk gob lom. Ngat maté deuk, kon meukawen pih ngon péng. Meunyoe sangkira meukawen ngon péng, sunggoh ureuëng na péng mandum ka meukawen, teunyata na ureuëng nyang cukôp kaya gohlom meukawen. Ureuëng deuk dum, ureuëng hana péng dum meukawen, awak GAM ureuëng nyan watée karu-karu duku, sira iplueng-plueng, nyan teungoh ilée teuntra, cuma meukawen dua boh sapo. Hai kon mandum masalah. Maka hana péng, wahai cuma ngon meukawen, tanyoe nyang na péng lam gampông hana meukawen. Meunyoe meunan meukawen kon ngon péng, jak u haji kon ngon péng go. Man geupeugah seubab sagai. Tapi watée geupeugah jak u haji lé Allah Taala, sidroe ureuëng gét that-that keureuja, sidroe pembantu Teungku meunyoe ngon gaji han ék jak u haji. Teuma kareuna gét that-that geuh nyan. Ngon ureuëng po rumoh nyan, ngon ureuëng peutoke perusahaan nyan, geucok ureuëng nyan geuba u haji, geukheun hadiah kali nyoe droe keu jak u haji. Ngon hadiah gob. Sidroe ureuëng kareuna jeuet jihafai Al-Quran. Jihafai Quran ku. Kareuna jihafai Quran, ibi tiket peumeunang jak u haji. Nyoe ngon péng jak u haji. Péng gob kon péng jih. Nyang bunoe keunan bunoe, bunoe, aneuk miet bunoe. Nyan ka padum ka jeuet hafai Quran sijuz? Padum thon umu nyan? Takheun han jeuet 6 thon umu. 6 thon umu ka jeuet hafai sijuz Al-Quran. Meunyoe 6 thon tapeugah bunoe, meunyoe na jeuet buka tadi. Nyan hana hayeue nunggu. Mubacut dan hayeue. Meunyoe 6 thon umu jeuet hafai Quran sijuz, nyang meu-30 juz hafai, hana hayeue nunggu. Hayeue that ureuëng gampông lôn. I gampông lôn 60 thon umu Fatihah han jeuet. Nyan nyang leubeh hayeue ureuëng. Adam sangkira jeuet Fatihah sunggoh geudong taraweh teuka sapo rasa dang imum, ternyata meunyoe limong droe, ka limong droe dang imum sampai-sampai. Nam dia ureuëng-ureuëng tuha geutayue teuka geudong nyang imum han. Geutayue dang hana peue nungku bah, ni muda-muda nyoe nungku. Padahai cit nyang hayeue. Nyang hayeue nyan, meunyoe tingkat 6 thon jeuet hafai Quran, hayeue, nyang hayeue 60 thon. Doa manoe Allah malaikat sumtu keu. Nyang hayeue ureuëng. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn keumeung peugah bunoe, rezeki bék ragu. Itu janji Tuhan yang pertama, meunyoe geutanyoe beutôi tapuasa baroesa meureumpok nyan, titel nyan. Takwa, teuh takwa di donya, Allah geujamin rezeki di donya geupeugah lé Allah Taala. Di akhirat janji Tuhan, nyan janji di akhirat itu sudah pasti. Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Syurga yang luas, syurga seluas bumi dan dunia geusediakan lé Allah bagi ureuëng nyang meureumpok di donya. Nyan meunyoe beutôi puasa. Maka ureuëng-ureuëng nyang berpuasalah ureuëng-ureuëng nyan keuh nyang menyangkut dengan halal bihalal. Nyan nyoe ka teupeugah keu halal bihalal. Puasa halal bihalalnya. Makna halal bihalal adalah saling maaf memaafkan dengan bahasa geutanyoe. Haleue peuhaleue, halalun bin halalin, haleue peuhaleue, halal, aneuk teungku halal bèk teukheun. Ha, si halal aneuk teungku halal. Lagèe Wahab ngon Wahid. Keubeutulan lôn bapak pih Wahab. Pat pih kana Wahab, bapak lôn ka meulinggai, ka geulantong keu Wahab nyoe ju. Wahab pih Wahid, jadi WW, Teungku WW. Ya, Wahab, Teungku Wahid bin Wahab. Nah, Wahab bin Wahid, Wahid bin Wahab, nyoe hana doa, nyoe doa. Bukan lé, nyang keuneuk peugah halal bihalal nyan, lakèe meu'ah, lôn kupeuhaleue ata kah segala dosa kah kupeuhaleue kah kupeuhaleue teulôn. Nyan makna halal bihalal, maaf memaafkan. Tapi ureuëng uroe nyoe teungku ituléh bak-bak spanduk, kana ituléh, patai tuléh minal aidin wal faidin. Nyang meunyoe tuléh minal aidin wal faidin, nyang bisa tulésan ka salah awai kon. Kon meunan meutuléh. Nyang beutôi minal aidina wal faizin. Jadi peue makna minal aidin wal faizin? Minal aid, daripada orang yang kembali. Aid nyang gisa bak thot. Meunyoe kheun ureuëng beuet, lagèe kana peue kheun? Isim mausul, meuhajat keu silat dan aid, nyang bahasa ureuëng beuet. Nyang bak ureuëng beuet nyan. Nyang teuh nyang silat lom, nyang bèk teuh nyang silat teuh ka tarék meunoe likot buka keurati kon. Nyang teuh silat droeneuh nyan silat. Oh, teuga keurati nyan sot. Jadi, aid saboh damir yang kembali kepada mausul. Ah, meunyoe meunan aidin nyang kembali. Ho takeumbali geutanyoe, meunyoe ka lheueh tapuasa beutôi, kembali geutanyoe kepada fitrah lagèe peugah lipat jamat meunoe. Arti nyang mewakili. Pada fitrah teungku, maka geutanyoe eunteuk lheueh watèe keuneuk malam uroe raya, taba teuk breuh fitrah. Peue makna fitrah nyan? Untuk peusuci harta, peusuci tuboh. Berarti meunyoe geutanyoe beutôi tapuasa, aidin, kembali kita kepada fitrah, kembali kepada suci. Ureuëng beutôi puasa malam uroe raya, nyan lagèe lahé bak mai geupeuampon dosa lé Allah. Putéh gleh hana dosa. Wal faizin, meureumpok keumeunangan. Jadi daripada orang yang kembali dan meureumpok keumeunangan. Nyan keuh minal aidin wal faizin. Ha, meunyoe maaf, itu ya, ituléh meunoe biasa. Minal aidin wal faizin, ituléh yub, mohon maaf lahir dan batin. Nyan nyang ka salah makna. Meutuléh minal aidin, ituléh yub, mohon maaf lahir batin. Nyan ka saban lagèe meunoe nunggu, nyang beutôi mohon maaf lahir batin, halal bihalal. Meu'ah meumeu'ah, arti lakèe meu'ah lahé, lakèe meu'ah batin. Nyan nyang beutôi. Bèk lé nam phon dalam peugah. Ha, nyang ureuëng tuléh biasa, ituléh minal aidin, dak bak SMS keu meunan. Minal aidin wal faizin beuh, mohon maaf lahir dan batin. Geupike lé ureuëng mohon maaf lahir batin, makna daripada minal aidin wal faizin. Meunyoe nyan tatuléh nyan makna teungku, saban lagèe ureuëng keu meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," saboh makna, "Hai orang beriman, janganlah kamu curi ayam." Jadi ayat keudroe, makna keudroe hana teupeh. Nyan, arti meunyoe nan tuléh mohon maaf lahir dan batin yub, tuléh watèe halal bihalal. Halal bihalal nyan lakèe-lakèe meu'ah. Jameun di Aceh nyoe teungku kana halal bihalal, walaupun jinoe baru tadeungoe nyan. Teuma bahasa beda. Bahasa beda. Ureuëng Aceh jameun kon geukheun halal bihalal, geupeugöt saweue maweue jameun. Saweue maweue artinya ureuëng Aceh jameun geumeusaweue-saweue. Ureuëng i Labuhan geujak u Julok, ureuëng Julok geujak u Labuhan. Ureuëng di Seunumbok Bunta geujak keunoe u Labuhan, ureuëng hinoe geujak u Seunumbok Bunta, atau ureuëng hinoe geujak keudeh u Langsa, geujak saweue syedara. Maka na istilah di Aceh, uroe göt, buleuen göt, timphan mak peugöt, beuteumeung rasa. Walaupun mak geutanyoe hana peugöt timphan. Artinya geumeusaweue-saweue ureuëng, aneuk nyang di Medan, iwoe keunoe u Aceh malam uroe raya, malam mak meugang beutrok, beuiteumeung pajoh sie geutagu lé ma jih. Lakèe ma, lakèe ma. Uroe nyoe teungku hana lé. Hana lé ata nyan saweue maweue nyan ka langka. Pakon ka meumada ngon SMS. Ka sibok tanyoe. Malam uroe raya tuléh bak SMS, kirém soe nyang meureumpok. Peue ata tuléh? Hana teupeue tuléh laén, tuléh inan. Seuleumbut kapas, seuheulai beunang. Ujong hana ka teupeue-teupeue, ujong minal aidin, selamat hari raya. Kami sekeluarga mengucapkan selamat hari raya. Na nyang tuléh pantôn. Pantôn, bungong mawo keumang cot uroe, bungong panjoe keumang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, man punyueng ku hana puléh-puléh tungkiek. Ujong seulamat uroe raya cit. Kene gitu kan. Nyang gura ureueng di sampéng rumoh. Cukôp toe-toe rumoh, rumoh pih pageue, geu-SMS lari. Mohon maaf lahir dan batin. Idéh pih geukirém keunoe, sama geutuléh, boh iték jruek pasoe lam piréng, peuduek ateueh sandéng jok keu raja. Aléh raja teuh, raja bangai boh iték jruek ateueh sandéng jak pajoh. Pokok jih kirém bantuan, crép lah tadi. Idéh kirém keunoe, padahai nyoe tabuka jeundela, tamat api, tageulawa bak igoe keunoe. Hana meujak-jak lé, jameun kon. Murit beudôh jak bak gurée nyang beuet di Samalanga. Hana meuteumeung uroe raya keusa, uroe raya keudua. Hana keudua keulhée beudôh cru keudéh u Samalanga. Jak meurumpok ngon Walid duek mumat jaroe. Nyang beuet bak Abu Kuta Krueng jak bak Abu Kuta, nyang beuet u Panton jak u Panton, nyang u Lhok Nibong jak u Lhok Nibong, nyang u Blang Bladeh jak u Blang Bladeh, nyang Bladeh blang keudéh Bladeh blang geujak. Hai na dayah cit. Beudôh jak meurumpok gurée, duek ngon gurée peugah-peugah haba, teuh keuneuk woe sab, suet péng 100 ribée mumat jaroe ngon gurée, neupeudin Abu lakée idin gét-gét. Nyang keu nyan bék tuwoe-tuwoe neuh, beuna seumeubeuet lam gampông, ka mana lé Abu, beuna seumeubeuet sabe pulan-pulan beupakat ureueng, gét Abu, jok péng keu Abu 100 ribée. Jameun gurée-gurée teuh uroe raya nyang keu panen geusigaga. Uroe nyoe pané SMS kirém lam mai, ho teuneuk ba. Nyang nam nyang tatem balah habéh raseuki. Lôn kupuléh na api-api tu. Ha, tu nyan jak kirém. Kirém ngon teungku, na nyang ngon lôn teungku kirém saleuem. Keupeue saleuem kirém? Bukan kirém pulsa mantong. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, teungku lagée nyan cit." Ai meunoe makna, ka tajak preh péng bak jih. Ibeuet bak geutanyoe cukôp treb jameun. Geutanyoe tabeuet bak gurée teuh kadang-kadang meuploh thon, na tabeuet meu-6 thon, 100 ribée tajok péng le. Nyang kudroe meu-100 juta pih tajok péng. Tapi dub nan kriet geutanyoe uroe nyoe hana jak lé. Nyang aneh, aneuk hai woe bak ma uroe nyoe. I Medan nideh, item kirém SMS keu mai. Mai janda nyoe gampông. Geumita raseuki di mai, geumita, geumeukat kacang-kacang, geukirém péng keu jih u Medan nideh, teungoh kuliah, malam uroe raya ituléh ibunda yang tercinta di kampung halaman, di Labuhan. Mudah-mudahan senantiasa ibunda dalam lindungan Tuhan, selalu sehat lahir dan batin. Ibunda yang tercinta, Ananda tidak bisa pulang di hari raya ini. Mohon maaf karena Ananda sibuk mengatur skripsi. Ananda hanya bisa mengucapkan minal aidin wal faizin. Mudah-mudahan ibunda cepat kawin lain. Kirém SMS, geucok HP lé mai geumat HP, geukalon HP, aneuk meutuwah. Malam uroe raya. Kon SMS kupreh kah pajan kawoe. Jumoh kah kumeukalon aneuk. Keupeue ka kirém SMS? Ka lôn sidroe ka adoe-adoe keu pih hana kah, pih hana kawoe. Geucok HP geubak meusaboh nyang geu dada HP. Troh até aneuk han kawoe. Adam kuteupeu lagée nyoe akai keu jameun uroe jih keu lam teumpat éh kupeulahé lam WC kutoh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu meu'ah meumeu'ah. Meu'ah meumeu'ah ngon soe tameu'ah. Itu nyang ka hana le that meunyangkot ngon manusia. Padum droe ureueng sagai meunyangkot. Nyang pertama nyang meunyangkot dosa nyoe, nyang dosa teuh. Nyang meunyangkot ka geutung ibadah puasa geutanyoe lé Allah Taala nyang ka lheueh tapuasa. Nyang pertama meunyangkot meunyoe murit ngon gurée. Kan nyan sagai nyang meunyangkot. Murit ngon gurée, alèh nyan aneuk ngon ureueng chik, peurumoh ngon lakoe, alèh nyan ngon teutangga, teuh ka abéh urusan ngon manusia. Laén pane meunyangkot nyoe ngon leumo hana urusan. Nyang kaméng manok nyang urusan droe maséng-maséng awak nyan. Meunyoe meunan nyata nyan na. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, ureueng-ureueng nyang muphom, leubeh-leubeh Allah Taala geubi nyoe uroe luar biasa. Bak malam uroe raya kheun. Allah Taala ka geupeuamphon desya geutanyoe mandum. Geubi malam uroe raya, malam geutueng doa lé Allah Taala. Tapi Iblih luar biasa, Teungku. Maka geupeugah dalam hadis, "Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin ain." Sesungguhnya Iblih laknatillah, tiep-tiep beungoh uroe raya jimoe jiba jiklik Iblih, Teungku. Nyan bos Iblih jibalek-balek iklik. Sehingga itanyong lé sahabat-sahabat, beudôh bina sahabat-sahabat Iblih, cuco Iblih itanyong bak nèk nyang teungoh klik pula-pula minggu. "Ya sayyidana, man aghdabaka inna nukassirhu." Wahai peumimpin kamoe, nèk kamoe pakon neumoe beungoh-beungoh uroe raya droeneuh. Ci neupeugah soe nyang peusakét até droeneuh, kamoe akan peuhanco ureuëng nyan. Ijaweueb lé Raja Iblih, "La syai'a, hana meusidroe pih, hana meusapeue pih nyang peugét lôn weueh até." Meutanyong lé syedara-syedara Iblih, bubena cuco-cuco Iblih. Meunyoe hana ureuëng nyang peugét droeneuh keu sakét até, keupeue cit neumon ba-e? Ijaweueb lé nèk Iblih, "Walakin Allah Ta'ala qad ghafara li hadhil ummati fi hadhil yaum." Akan tetapi Allah Ta'ala nyang jeuet lôn mo ba-e, ubena manusia umat Muhammad ka geupeuamphon dosa, nyan singoh. Mandum geupeuamphon dosa. Bak uroe nyoe ka geupeuamphon dosa umat Muhammad beungoh uroe raya. Maka umat Muhammad geupeuamphon dosa, keupeue neujak klik droeneuh, tanyong ubena cuco-cuco Iblih tanyong bak nèk. Geujaweueb lé nèk, "Kiban kuklik." Meunyoe umat Muhammad geupeuamphon dosa, watée tamong nuraka, hana ureuëng laén, kèe kah sagai. Hana roh ureuëng laén. Meunyoe meunan, "Fa alaikum an tashghaluhum." Beudôh gata jak peulalée umat Muhammad. Jaweueb lé pasukan-pasukan Iblih, "Kiban tapeulalée umat Muhammad, lalée awak nyoe ibadat-ibadat sabe bil lazat, wa bis syahwat, wa bi syurbil khamri." Tapeulalée ngon lazat-lazat, tapeulalée ngon minuman arak, ngon syahwat, peulalée awaknyan. Wa bi syurbil khamri, ngon jieb-jieb arak. Yue peulalée, nyang keujeuet lalée nyoe, sineuk ngon lazat-lazat lalée nyoe. Malam uroe raya hai mi, malam geupeuamphon dosa lé Allah. Hai, malam uroe raya. Na ureuëng malam uroe raya geujak u meuseujid geuteukeubi beulagée malam taraweh phon. Dan meulih malam terakhir. Ka meusapat mandum ureuëng Labuhan padum boh kaka na, geuteubiet mandum malam uroe raya sigoe mantong. Dalée pih malam singoh ka hana lé. Geujak teukeubi ramé-ramé meuseujid, peunoh meuseujid lagée malam taraweh phon na. Pat takue. Itanyoe lam agam-agam taseumayang taraweh, tatem dumpeue, tapi teutrok malam uroe raya, emang droe tinggai nami na lam meuseujid. Itanyoe nyang agam-agam peue lom nyoe na bola malam nyang keu bak bola meureuheueng mandum. Oh, teukeudi hana bola bak keudè, meutumpok malam uroe raya ka lheueh lôn. Peunoh keudè-keudè kupi tu. Sabab malam uroe raya baroesa lôn malam julung beurangkat, leupah mugreb ideh i Tualang Cut lôn u Idi keunoe. Karena na keunong khatib di Idi, lôn jak lôn kalon tu peunoh keudè kupi tu. Ureuëng agam mandum. Lam meuseujid nyang keutinggai nyan manyang biôh, "Allahu Akbar, Allah." Lam meuseujid. "La ilaha illallah." Ilang sa gawat lom malam uroe raya baroesa. Na pawai. Beudôh jak pawai, ék lam moto dum. Trok bai peuék minyeuk gah, engkui pasoe lam babah ipru. Pui ipru bak apui. Ayam en tulak meunan lam moto. Main sirkus. Imeunari lam moto, ipeuék tambo dalam. Geudubang, geudumung, geudubang, geudumung, geudubang, geudumung. Jameun geupéh tambo na ureuëng meuninggai. Geupéh tambo jameun watée sawo geupeugah ureuëng. Geupéh tambo jameun gotong royong. Uroe nyoe teukeubi ngon tambo. Nyan péh tambo, geudubang, geudumung. Nyang teukeubi gob. Nyang kutakot lam nuraka, awak péh tambo nyan phon tamong. Tugaih péh tambo jih lam nuraka. Ék nyoe budaya geutanyoe nyan. Hana jeuet keu buet. Padahai malam uroe raya geuyue duek i meuseujid ka teukeubi. Teukeudi taduek bak keudè, bak keudè sunat teukeubi. Teukeubi, tapi kon. Malam nyan hana bola, dono kasino jadi. Nyan di ureuëng agam, di ureuëng inong, na hai, na dubnoe ureuëng malam uroe raya nyoe dubnoe, nyoe ka hana that ramé. Na dubnoe malam uroe raya i meuseujid. Pat takue. Na ureuëng inong keuneuk maté lé dua droe inan. Ho tanyoe malam nyan, lalée, ngon peue lalée, ngon kueh. Singoh uroe raya lalée gosok gorden jeunila dua ôn teuk. Lalée gosok ija krong, lalée peugöt loyang dua boh. Lalée peugöt keukarah, lalée peugöt bui. Tingat keu sidroe meunyoe hana timphan han paih. Nyang gura lalée ngon Bah Husen. Ngon Bah Husen lalée, meunyoe teukeudi na boh laén bagi. Hai maksud lôn boh laén nyan boh anggor, boh kurma meunan. Mai droeneuh muphom laén han tu'oh. Ata keu laén-laén jih ulama ngon ulama pih na khilafiah. Nyang uroe raya baroe, uroe raya baroe that lôn deungoe laén-laén. Na ureuëng dari Meulaboh telepon lôn ka uroe raya inan Teungku ka. Kamoe inoe galom Teungku singoh. Ilok Seumawé pih laén-laén lôn deungoe. Di Bireuen laén, hana meusigoe. Itu nyoe na uroe Senin, awaknyan uroe Seulasa. Nyan duek uroe raya hana pakat lé di uroe Aceh. Hana doa lé. Maka hadirin yang berbahagia, nyang meunan, maka lôn peugah bunoe, nyan trok ulama mantong na khilafiah nyan, lôn peugah bunoe, boh, mungkin teukeudi na boh laén nyan, boh anggor, boh kurma, mai droeneuh seumiké laén. Hai dak pike nyan. Sidroe ureuëng inong Aceh Teungku tinggai geuh meunyoe hana timphan, hana mangat. Lagée ureuëng inong meunyoe ureuëng Jawa meunyoe hana lontong beungoh uroe raya. Dak tanyoe uroe nyoe ka na cit meunan sifeuet. Meunyoe hana lontong, hana mangat, peugah lontong. Di ureuëng Aceh, geupeugah timphan. Lagée haba bunoe uroe gét, buleuen gét, timphan mak peugét beutateumeung rasa. Geupeugah timphan. Ka poh 12 malam ka masak timphan, ka itreun timphan lam sangku. Geu-eu ateueh teupông mantong meudua boh cak teuk, ujong ôn mantong na tingat geuh. Meureumpok 50 boh teuk, alah bah cit tapeuék tiga teuk. Peuék lom timphan nyan. Ka poh 1 malam Teungku masak timphan. Geubeudôh geucok gunténg geusampôh-sampôh timphan ngon ija, geucok gunténg geukoh-koh ujong timphan. Geucok timphan geupeuduek inan, dudoe ka poh 1.30 Teungku meutimphan geuh nyan, i sampéng timphan meugroe-groe teungoh. Sampai suboh-suboh hana geuteumeung seumayang. Nyan, ternyata malam nyan Iblih luar biasa jigoda geutanyoe bék roh dan ibadah. Padahai tanyoe meunoe Teungku, lagée lagu awak jih blah radeh laju. Awak jih keuneuk ikheun 1 jam saja. Bercinta denganmu 1 jam saja, sijeuem i. Adak sijeuem pih jeuet keu buet. Itanyoe bék sijeuem keu Tuhan, 15 menit saja. 15 menit mantong, atau meu-10 menit keu Tuhan. Oh, lheueh tapeumasak timphan, ka lheueh masak kueh, tapeuduek keudeh bak sagoe. Tabeudôh tatueng seumayang, lheueh taseumayang Isya-Isya, tabeudôh tateukeubie meupadum ploh goe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Habéh jadi kubi, tabeuet jaroe, tameudoa bak Tuhan. Talapor bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ka trok malam uroe raya, ya Allah. Buleuen peunoh ka lheueh lôn puasa, oh Tuhan. Ka lheueh kuseumayang taraweh walau na tinggai-tinggai. Kutinggai uroe nyan halangan ku. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Tajai dosa lôn, ya Allah, dan ku leubeh-leubeh yoh gadih ku jameun lôn, hana kuseumayang. Leubeh-leubeh watée kuliah hana teuingat ku kuseumayang. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah, jameun hantom kutôb aurat. Kusoe siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang pernah lôn kutoe, lôn kusoe siluweue kutoe geutot hai teubiet. Teukutam geutot nyan hai tuho teubiet. Na pernah teubiet abah. Oh Tuhan. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampon dosa lôn, ya Allah, Tuhanku, lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, Droeneuh po lôn. Peuampon dosa mak lôn, oh Tuhan. That-that nyang geupeulahé lôn u donya, ya Allah. Bak geupike keu lôn, lôn aneuk phon, ya Allah. Operasi lom. Geuplah pruet-pruet geuh. Geupeulahé lôn bak geupike ngat teunang lôn nyang geuplah pruet geuh. Tapi lôn, ya Allah, sampai lôn han antong kupeuteunang gobnyan kuplah pruet lôn. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa mak lôn, bék Tuhan neupeuampon dosa ayah lôn. Uroe malam, ya Allah, geumita rezeki, hana jeumeung trok i luweue kolor. Geujak bak neuheun, geujak keureuja, ya Allah. Geumita rezeki, ya Allah, Tuhanku. Geukirém lôn bak jalan Droeneuh, ya Allah, tapi lôn kujak bak jalan peumeurintah. Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah lôn, bèk tuwoe neupeuamphon desya aneuk lôn. Aneuk lôn le that-that, ya Allah, hana puasa, aduh, hana seumayang taraweh, ya Allah, Tuhanku. Hana puasa le that, dipajoh sawo hana puasa na. Kuteupeue, ya Allah, kuteupeue, dak ipeungeut lôn kuteupeue, sabab akai jih, sabab akai lôn. Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah lôn, ka neupeuamphon desya aneuk, ka neupeuamphon desya mak lôn, bèk tuwoe, ya Allah, Tuhanku, neupeuamphon desya mak tuan lôn. Gak tarakai gak nyan, ya Allah, geutueng lôn kumeulintèe. Kupike han geutueng, padahai geutueng. Kok gak akai, gata ka geujak bak lôn sabé geuyue mita ôk putéh. Geuyue mita gutèe lom. Neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe ka neupeuamphon desya mak tuan lôn, neupeuamphon lom desya ayah tuan lôn. Ya Allah, Tuhanku, gata akai ayah tuan lôn padum goe ka kumumé, peue nyang hawa keu gobnyan peutroh, ya Allah. Peue nyang hawa teutroh. Takupeugah bak ayah aneuk miet, maté kèe-kèe hana troh. Pagat akai ayah tuan lôn, ya Allah, Tuhanku, dam kuteupeue lagèe nyan gèt akai jameun kan ngon gèt nyan, kan ngon aneuk geumeukawen ngon gèt nyan. Oh Tuhan, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya ayah tuan lôn, bèk tuwoe neupeuamphon sidroe teuk lakoe lôn, ya Allah. Seulama puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Watèe kupeugah sawo, kèe-kèe lagèe geulawa rajin nilai. Hai. Watèe geuklik kok meuklik. Nyoe ka mubacut hana peukat. Nyoe ka beutôi lagèe ureueng tuha jameun peugah. Meunyoe bak khém ramé ureueng, bak klik sidroe di kèe ka habéh mata aku. Bèk ilèe na ureueng model nyan malam uroe raya. Na droeneuh ureueng inong. Na, na. Ya, nyang na cit dong keunoe keuh. Keunoe putôh. Opat takuwok. Padahai meunyoe roh meunan aku. Oh, hai Teungku ka hék, kupeugah hai tem teuklik, tanyoe beuleumoh até, beuleumoh até. Meunyoe hai tem teuklik nyan teutajak u Arab, singoh teutrok bak teumpat-teumpat, bak sagoe Raudhah, bak sagoe Ka'bah, bak teumpat-teumpat nyang mustajabah doa, teutamdoa hai tem teuklik teuh até kreueh. Cara jih meunoe jih, tapeugah-peugah ju lé phon, ngat leumoh até beuseuring meunan ku, até hai tem teuklik, tapeuklik-peuklik rot. Hai tem jiteubiet mata tatampa rot. Watèe ka taingat keu desya-desya jameun ku, teuh taingat keu desya beuweueh. Teuh taingat keu desya beumeunyeusal. Nyan keuh barô itamong dalam tanda-tanda ureueng taubat. Itanyoe teuh taingat keu desya teuh kheun. Di ulama geuingat keu desya sabe-sabe, padahai desya geumeuna tali kadang ka geuamphon lé Allah. Pi mantong geuingat ata nyan. Lagèe Nabi tanyoe, Nabi tanyoe kon klik sabe-sabe Teungku. Teuingat, ya astaghfirullah, istighfar lakèe amphon. Peue lakèe amphon nyoe dapeuke tanyoe cit na asoe syeuruga. Itanyoe teuingat keu desya kon meulam jaga, lam teungeut teuh kheun. Lam teungeut teuh kheun. Geutanyong lé ureueng keupeue neukheun raya that. Pani ka aku meulumpo teuingat watèe jameun teukucue manok bak kukrok pageum sangkoi luweue bak kawah jih. Teuingat keu desya lam teungeut teuh kheun. Meunyoe lam jaga cit peugah lom bak gob. Nyan nyang peugah bak gob nyan leubeh parah. Keunan ureueng tuha model duek bak keudè peugah hana peue peugah lé kheun sabe ngon paléh-paléh hana muda jinoe han saban ngon kamoe jameun nyan. Nyan peugah. Peugah lom kamoe jameun nyan peureuté reutak-reutak nyan ya wa maisa, nyan Abu Wa Musa peureuté pawang Ibrahim jameun. Nyan model éh teuh meulasah kamoe. Nyan kamoe jameun éh teuh meulasah. Teuka poh 3 malam hana peue peugét, beudôh jak cuet manok. Teuma kamoe jameun hana model peubloe keu lagèe muda jinoe, nyan bak peugah. Kamoe hana puwoe-puwoe rumoh, tantang jeuet ata nyan. Nyang inan diyueb meulasah laju jak buet laju panggang manok-manok, tagun bubu ba breueh-breueh keunan. Ai lheueh nyan beudôh ka masak manok beudôh jak eu teupoi. Tok-tok pintoe. Ka pajoh bu leumak kah ngon manok panggang, pajoh buyak tajak meulasah. Lheueh pajoh mandum ka batroe mandum barô tanyong na ka teusoe po manok, hana nyang keu manok kah? Lam uma. Dia peugah khém lom bak keudè. Ya, bang kamoe jameun. Lam paih ureueng lagèe nyan, aneuk Maryam lam punggong geutasah. Buya peugah nyang haba bangai keu aneuk miet. Tak meudeh teuh lagèe nyan, nyan tobat, teuh ingat nyan teumo ju teuklik. Nyan meunan. Dosa nyang ka lheueh tapeubuet, bèk peugah-peugah bak gob. Tobat ju. Bèk peugah khém lom bangga, nyan salah-salah rhot keu murtad. Ha, na patéh nyan nyang bak bu payah pasi lé keudeh. Ikèe nyan haba kèe cit bèk oh na patéh droeneuh. Nyoe kepala aku. Kepala lagi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan neukalon sidroe ureueng inong nyang gèt malam uroe beungoh uroe raya neuku seumayang uroe raya sunat. Sunat seumayang uroe raya. Meunyoe ata sunat, payah lakèe idin bak lakoe, entah tapeubuet meunyoe geutanyoe kana lakoe. Contoh, puasa wajéb ngon puasa sunat. Nyan puasa Senin, Hamé, na puasa-puasa? Na tom lakèe idin bak lakoe. Mana payah lakèe idin neuku kiban na payah. Hana patéh teueng bak bu teuh. Itanyoe kana lakoe, meusti tanyoe ka seuring bak dayah meurakeun, Senin Hamé puasa, uroe nyoe kana lakoe, lakoe tanyoe supir moto Kurnia, geuwoe sibuleuen sigoe, atawa geuwoe dua-dua goe minggu sigoe, paih geuwoe, paih malam Hamé. Tajak kheun teuh bak lakoe teuh, "Bang, singoh Hamé, Bang." Ka beutôi uroe nyoe Rabu, soe peugah Jumat laju. Kon meunan. Ilôn ka biasa beurakan bak dayah. Teuh Senin Hamé lôn puasa, nyang keu singoh reuncana lôn keumeuk puasa. Bak droeneuh kiban, Bang? Beutôi lakoe ka rhoh gata. Ilôn reuncana keuneuk buka gata ka tapuasa lom. Nyan meunyoe tapuasa dosa teuh. Dum ibadah puasa payah lakèe idin bak lakoe ata sunat, peue lom jak seumayang uroe raya. Droeneuh seumayang uroe raya na lakèe idin nyak, na jak. Nah, nyang na sidang siji jaga nong-nong baju. Keuneuk foto Pak Madi. Upat aku meh. Nyang lé neukheun na tanyoe neumeusulet lom di batu leuh hana neumeusulet lom. Adak meudeh meunan jih. Talakèe idin bak lakoe lôn keumeuk jak seumayang sunat, uroe raya keudeh bang na idin baroe. Ladôm na ureueng inong meulakoe hana beudoh éh nyang ka keudeh. Lakoe ka lôn beudoh éh. Ka lheueh keunong ih malah tajak uroe raya gincu tanyoe ka lhèe lapéh, beudak meukilat-kilat, ija teuleukom barô ngon silot ceuengklot. Nyang hana tuwoe biasa nyang le kajadian lawét nyoe, tajak HP nyang hana tuwoe ba. Ladôm lhait bak takue lam bu talo, HP Nexian. Hai geuban Nexian, sebab Nek Dolah ka meuninggai. Nexian. Nexian. Beudôh lakoe bang beudôh éh lakoe geutanyong bak aneuk ma keuho. Seumayang pak uroe raya. Na ipeugah ié lôn kah, padahai seumayang puasa Ramadan, seumayang uroe raya kan meunyoe buleuen puasa, meunyoe puasa teungku beungoh uroe raya, beungoh uroe raya sunat buka, pajoh makanan ilèe. Kecuali uroe raya haji sunat imsak. Bèk nyoe ka deuk beureukeun, payah pajoh makanan. Bang geubeudôh lakoe geuneung, na ipeugah ié kalima keuh, hana ka geujak seumayang uroe raya. Keudeh trok u meuseujid, keudeh meunan teubiet i meuseujid, rata agam laén meuteumé mat jaroe. Na izin, maaf, izin, mohon maaf, ya, Pak. Bang Joni lah, ya. Pajan uwai Medan, Bang Joni? Ka teueng lakoe gob, beuklam. Nomor HP padum, nomor pin kan gantoe, ya. Ka tanyong lôn bri HP gob. Lôn bri HP lakoe ipak, meusigoe tan teumé miss call. Ka u lumboi-lumboi. Dak meudeh ureueng inong nyang gèt beungoh uroe raya. Yoh gohlom taplueng meuseujid, gohlom tajak u meulasah. Na nyang leubeh utama tapeubuet peue? Lakèe meu'ah bak lakoe. Nyan ka halal bihalal. Sidroe ureueng inong nyang gèt, peue lom meunyoe na seumayang suboh beurjamaah di rumoh, si cukôp mantong. Lheueh seumayang lakoe, lheueh meuratéb-meuratéb, ka lheueh teukeubi-teukeubi lakoe, meunoe tabeudôh takhum bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe. Bang. Kalom. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. 12 thon ka tameukawen dua, di 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe rezeki tu. Sa, sa. Rezeki. Itu nyoe 12 thon, 12 droe rezeki. Ikop na nyang 60 thon meukawen hana aneuk saboh. Na lam gampông nyang ka 40 thon, ka geumeukawen laén tadi. Hana cit aneuk. Ka dua boh peurumoh, hana cit aneuk. Berarti 12 thon, 12 droe. Oh, ekstra jos barang. Hai taruh lah kon di, nam di kon 12, tapeutreun bacut lapan atau enam. Bang, peumaaf dosa lôn lahé batén donya akhirat. 12 thon ka tameukawen, atau na nyang 15, peugah 15, nyang 20 ka 20 thon, Bang. Pulang meudeh nyang ka tuha-tuha, nyang ka 60 thon teupo kadang-kadang kawen. Ka 40 thon ka gudeb ngon droe. Hana kudoa lom selera droe. Inoe selera meugantoe-gantoe. Uroe nyoe hawa geutabeuet singoh peugah meumasen. Neupeumaaf dosa lôn. Leubeh-leubeh lam puasa, Bang. Lôn tanya na seunang até droe. Kubeudôh sawo teulat-teulat that, malam meutai-tai, 10 malam hana kutabun sawo, 10 malam. Neupeumaaf lôn. Ya, ureueng inong nyang gèt. Ureueng agam nyang gèt pih teungku nyan nyang luar biasa, walaupun hana peurintah lagèe nyan. Tapi itu sebuah adab, ureueng rayeuk geulakèe meu'ah bak ureueng ubeut. Nyan nyang luar biasa. Itanyoe watèe beungoh uroe raya tabeudôh tajak bak camat. Na Pak Camat lam kawan? Tabalek sigoe, balek sigoe, meunyoe bunoe ka lheueh geupeugah. Nyang meupeugah nyan breuh umpang seumpét, umpang geumpét. Nyang ka tapasoe lam plastik, ukeue geupasoe lam umpang. Nyang keu sigoe-goe tabalek meunan. Nyoe karena malam nyoe pasoe lam plastik, ukeue tabalek. Karena tanyoe watèe beungoh uroe raya tabeudôh tajak bak camat, sigoe-goe balek camat jak masyarakat. Beungoh uroe raya camat cok itangen tabong. Iya, luar biasa. Bupati jak bak tanyoe sigoe-goe, oh, Raul lam gampông, teumoto Chevrolet juga duek mumai. Teubiet mandum, teubiet mandum, hana kuduek piôh rata rumoh. Ha, tabalek sigoe-goe. Tanyoe lam rayeuk lakèe meu'ah bak ureueng ubeut. Lakoe bila peureulèe meunan cit. Ka iteugom bak tu'oh tanyoe lé peurumoh. Itanyoe pih tateugom cit jih sigoe-goe. Mupo, ibu teugom. Hai, maksud jih tateugom jaroe, ibèk. Hai, lôn ho tak jih mupo. Tateugom bak jaroe, tapeugah cit sigoe-goe. Ho teuh, lôn pih ngon gata lagèe haba nyan. Ka 40 thon lôn udép. Padahai nyang reuncana program jameun lôn keumeuk peuseunang gata. Tapi teunyata sampoe uroe nyoe ka 40 thon udép ngon lôn, silop mantong tasôk-sôk silop ata luwa nanggroe nyan silop Jepang. Di gob laén ka ipeuék peurumoh ingon mi, keu ngon Scoopy, ka na, Honda Vario, macam-macam moto-moto, Escudo, trok bak beko, teuseudako kali bloe, i gata meumadang itangen mini nyan. Memang lôn hana berhasil. Nyang keu lheueh lôn meujanji ngon gata, lôn meu'ah peuseunang. Nyang bajèe pih sampoe malam nyoe hana lôn teumeung bloe bajèe lom keu gata, tapeumeu'ah lôn. Leubeh-leubeh akai lôn brôk nyang kuteupuk gata malam 17 Ramadhan nyan, gata yue teumpat éh nyan memang hana sadar. Hana sadar yue teumpat éh. Meunyoe sadar kau luwa jeundela geude bela teumeung lôn. Nyan meunan. Ureueng inong nyang gèt teungku watèe geukheun lé lakoe meunan nyan ureueng inong nyang gèt. Kheun bak lakoe, "Ho neubang." Droeneuh ngon lôn nyang kheun bang keu lakoe. Nyang kheun geuh nyan geuh nyan. Dak keu macam-macam bak hi keu lakoe. Jameun meunyoe na ya aneuk miet agam, geukheun hayah tigam. Meunyoe na aneuk inong, hayah tinong. Meunyoe lakoe keu teungku, teungku. Di teungku geuhôi keu peurumoh, umi. Ataupun bunda, ya kan? Ya, bunda. Oh, ya, iko ya, iko. Okey, okey. Ya, bunda kan, bak keunong bunda. Ai, apa masalah, teman? Keunong umi kan, juga tak senang hati. Mai tanyoe aneuk nyoe kon teungku, ka keu hana mesti teukeudi aneuk agam beh hana, aneuk inong beh hana. Man tahu dah hôi tanah hôi teungku nyang pih kon teungku, ka keu hayo, oh, juga deh. Ah. Itanyoe ban ka geukheun lé lakoe meunan tapeumeu'ah dosa-dosa lôn, takheun bak lakoe, droeneuh ngon lôn bang hana dosa. Nyang na cit lôn meudosa ngon droeneuh, droeneuh ngon lôn hana dosa, dosa lôn ka neupeumeu'ah. Keutoe lakoe, hai dosa gata ka lôn peumeu'ah, dosa lôn ka tapeumeu'ah, hana dosa kiban lôn peumeu'ah. Nyan nyang luar biasa weh. Nyan ureueng inong nyang lagèe nyan nyang luar biasa. Bèk tanyoe bak teuka keu lakoe nyang ka lheueh kuteupuk gata tapeumeu'ah, tacungok watèe nyang keu bèk galak that teupuk apa. Nyan meunyoe meunan teuôt sunat muakkad teupuk sigoe. Huköm teuk mita. Maka hadirin yang berbahagia, padahai nyan keuh makna ngon halal bihalal bunoe. Pertama, lé ureueng inong tapeugah ngon lakoe. Kita ingat-ingat jasa. Ci cuba uroe nyoe sigoe-goe taduek taingat jasa lakoe geutanyoe udeb, hai mi meutuah. Geutanyoe tameukawen meusti umu 20 thon. 20 thon umu, hana si na nyang miyueb nyan, na nyang umu 18, 17 kan. Umu 20 thon tameukawen. Uroe nyoe ka na geutanyoe umu 40 thon, atau uroe nyoe umu tanyoe 50, 50 atau 60. Nyan umu 20 thon. Dari umu siuroe keu 20 thon, soe tukang bi bu tanyoe? Ayah ngon ma teuh nyan. Ayah ngon ma geutanyoe geubi bu geutanyoe 20 thon. Uroe nyoe umu tanyoe 50, 30 thon nyan soe bi bu? Lakoe. Soe le bi bu ma ngon yah teungoh lakoe bi? Le that albi lé lakoe. Di lakoe geutanyoe geubloe bajèe keu geutanyoe, geupeuubat keu geutanyoe, geubloe beudak keu geutanyoe, geubloe sampo keu geutanyoe. Geubloe macam-macam keu geutanyoe. Malah kadang-kadang barokon bak ma teuh hana teuh nyan uroe nyoe ka geubloe lé lakoe, barokon hantom tasok jeuem nyang lagak uroe nyoe ka geubloe lé lakoe, barokon yoh taba bak ma teuh uroe jih nyang na cit taloe keu ieng uroe nyoe ka na taloe jaroe. Barokon bak mak teuh uroe jih ngon icangen mini uroe nyoe ka taék Honda, ka taék moto ngon lakoe. Uroe jih ngon ma bak ma ngon yah teuh uroe jih lam rumoh bintéh bak meuria, uroe nyoe ka taduek ngon lakoe bak rumoh nyang 1 M yum. Nyang kaya-kaya nyan. Taingat uma, masya Allah, ka luar biasa geubloe lé lakoe. Itanyoe peue nyang tapeugah lagèe bunoe bak lakoe. Honda Vario, itanyoe moto Escudo nyang tarek sewa, seudaku, tambah beko, i lakoe ka tutôp leubo. Alah hana geulapor bak geutanyoe, uroe malam geubeudôh jak mita raseuki. Leubeh-leubeh tanyoe toe ngon laôt, lakoe teuh geujak u laôt, 10 malam i laôt, bot ubé ôk. Rumoh tan, rumoh bak iduek pawang, lakoe tanyoe hinan lam tarek uroe 10 malam geuadèe-adèe droe, meuploh thon ka lagèe nyan buet geuadèe droe lam uroe tarek. Meungkot masen bi keuriting. Maka tabloe beudak, uroe nyoe ipeugah beudak ini bisa menghaluskan kulit, bisa memutihkan kulit dalam tempo 1 minggu. Keu droeneuh ureueng inong, hana keunong uroe. I kamoe agam u laôt meujak, meujak boh teuh beudak nyan. Ikheun lé beudak, "Oh, na trok keunoe tingkat kamoe bang itu." Kon tugaih kamoe. Meunyoe ék meuputéh droeneuh, ék meuputéh arang-arang nyan kamoe bang. Ilakèe meu'ah beudak. 10 malam, meuthon ka lagèe nyan, geuwoe lé sigoe. Teusét lidah geuh uroe teut ujeuen rab. Alèh nyan i laôt meujungkat-jungkat, meujungkat-jungkat, peue na tinang lagèe dara i laôt. Leuteh jak teuka. Ka lheueh pernah lôn tuan, ka lheueh pernah lôn lakèe jak neuba sigoe. Ikheun lé awaknyan, "Bèk neujak Teungku mabök." Lôn peugah lôn, "Mabök bayeue peue mabök gratis?" "Gratis." Oh, peue meusalah man. Awaknyan meuhai-meuhai bloe. Miba teuh. Hotel 10 malam idéh laôt. Hotel lôn woe, lôn dong nyang bak tée ka trok, udara meujungkat-jungkat. Hana tajak. Lôn mudah lihat seumayang Isya lôn tadi. Ya, ya, ya. Mana kau? Banyak. Ipak i laôt meujungkat-jungkat. Hana patéh, neutéh droeneuh mi, neu-eu duek na hék lakoe, sigoe-goe i rumoh neuikat ayôn. Neuikat ayôn saboh, neu-eu ija nyang kong, neuéh lé ayôn lhèe malam bèk treun-treun, neu-eu ayôn bak aneuk neuh. Kapeugah bak aneuk, "Teubiet bu, keunoe kaba bu." Ha, meunyoe takée ié neuton, neupakèk pampers ju lé nan. 13 malam neuéh lé ayôn, neuyue ayôn sabé-sabé bak aneuk, neuyue gantoe-gantoe. Alèh nyan neutreun teuk sigoe. Ka lhèe malam neutreun, neubeudôh neujak bak WC keunan tu, peue lam WC neutrok pulang mon neugrôp. Nyan, hanjeuet neujak, hana patéh neutée sigoe. Nyan, apalagi lakoe geutanyoe. Nyan tapeugah keu jasa lakoe nyoe, wéh that. Nyan gohlom tapeugah lakoe geutanyoe geujak tulak moto meu lam blang Cina. Moto meu uroe cukôp tarek geutulak, dub noe uroe nyoe lawét nyoe seuup, lam kipah angén tanyoe cubit rot. Iga nyai lakoe tanyoe lam uroe tarek, ururu, gudung, gudung, ngon jiyok-yok moto meu menu, meunyoe iga palsu, geumeusineuk na tinggai. Kabong-kabong lé yabah kai teubiet geupike kuat apu kacang, mamoh, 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 pakah nan cuba, kai iga palsu teusut. Dada-dada geulingoe, geuputa-puta nyan lam blang, meuputa-puta siuroe, meunyoe geujak ngon tapak. Dari inoe ka trok Banda Aceh. Dub na ka preng kong moto. Pi lam blang inan meuputa-puta lam blang, geugita-gita, geulet moto meu siuroe han teumang. Sebab nyan likot moto meu ikeue macam teumang. Adak meugeupeuliong moto meu geudang nyan ikeue ka beureumpok. Dub nan hék, gohlom tapeugah keu laén hék lakoe. Di lakoe geutanyoe kadang cit ureuëng nyang golom na keureuja, tugaih nyan u, bagian u, siuroe 20 bak geu-ék bak u. Ka teuntée u manyang sabab u miyueb di ureuëng po pane jak peupah ayue ék. Geu-ék keudroe geuh maba u miyueb. Nyoe kareuna u manyang geupeupah bak lakoe geutanyoe. Man siuroe 20 bak bak u, ikot manyang-manyang bak u, man 20 bak bak u nyoe tacok tasambong-sambong. Na panyang 20 bak. Man ka 30 thon nyan buet geuh, meunyoe tacok bak u 30 thon nyan ék, takoh, taseupeudua bak jalan tato, dari hinoe ka trok lewat Seulawah keudeh. Man ci neubayang nyoe pat poi labuhan geuh lewat Seulawah. Han teupuk dada. Teugeu-ék malam dada geutuem, masya Allah. Nyoe tapeuduek boh manok kon siteungoh matang, lewat matang ukeue dada trok. Tarék nafah malam, iet, kroh, iet, kroh, iet. Minyan leupah tarék ka hai teubiet lé. Dia teugogo. Ora awak dia. Oh. Na nyang takalon, oh, bak punyueng meujungkat-jungkat. Tapi dia pakai meujungkat-jungkat. Rupanya hati ni teubiet awak hai teubiet dalam punyueng nampak. Dub nan hék lakoe, galom tapeugah keu lakoe tukang plé aspal bak jalan. Uroe jikot seuuem. Iya teuh seuuem, di miyueb seuuem geuh nyang teungoh-teungoh. Kan lagée ureuëng peugah, lagée ureuëng peugét boi, ureuëng tét boi, iya teuh apui miyueb apui boi bak teungoh. Di boi kuneng cit, mai lakoe geutanyoe. Kuneng hi. Igoe geuh kuneng. I miyueb aspal seuuem, beulom lam buleuen puasa, teuta, masya Allah sayang. Na nyang hana geubuka puasa, lé hana geupuasa. Bak jalan inan. Malam nisfu Syakban lôn kalon, malam nisfu. Malam nisfu ureuëng geuaspal jalan nyan. Hana sapeue nyan, hana teupeu lé, mungken geucok surat cuti seumayang watée. Adak sigoe na kadang jeuet cok surat cuti bak meukarat, peugét jalan keu gob. Maka hadirin yang berbahagia, nyan keu jasa lakoe, nyan keu beutingat teutroe bayang nyan, masya Allah, ya Allah, hék that-that lakoe. Di lakoe tanyoe sampai trok beurusan, kadang-kadang sampai roh cue ata-ata gob dan sebagainya. Nyan bak pike keu aneuk ngon peurumoh. Nyan keu beutingat mi. Maka beugét geutanyoe ngon lakoe. Maté tameuceukeut meunan, nan that di ureuëng agam pih ka iék bahu bacut. Nyan, geuwoe rumoh geutanyoe tapeurumoh. Na tadeungoe tateungku peugah. Sebenarnya meunoe lom itanyoe lagam cit, beutingat cit beuna rasa timbal balek lagée abah bunoe. Beutingat teuh keu jasa peurumoh. Dum na hék kamoe peurumoh. Neu hék ureuëng inong lom. Uroe nyoe alhamdulillah ka seumaken canggih jameun, na seunang ureuëng inong. Uroe nyoe ka seunang-seunang ureuëng inong seulama ka canggih jameun. Kuata seunang teungku, adak geumeupéh-geupéh asam hana lé lagée jameun. Meunyoe jameun tageupéh asam, batée mupéh, ubé tika duek raya. Geupeugah lom, nyoe batée Malaysia geupuwoe. Ubé tika duek, teuguba bak khanduri gob payah siwa beca. Di aneuk batée, ubé boh pha lakoe geuraya. Meunyoe rhot ateueh aneuk aki, meunyoe kon nan cok, keumong pasti. Beutôi, beutôi. Nyan geupupéh jameun. Meunyoe jinoe uroe nyoe tinggai-tinggai kring, tinggai blender ka masa. Dibu lagée haba nyan, tinggai geupasoe breueh keunan lhée uroe na peue tapajoh-pajoh, na payah peuduek lé, ka na yong ma. Di ié ka na sop seuuem dispenser. Alèh nyan ka na blender. Pokok jih ka mudah that-that udeb ureueng inong uroe nyoe. Uroe nyoe dak geubeudôh beungoh jak peuduek ié tam, su tam sigoe nyan kompor gas udeb. Meunyoe jameun tam su pané kompor gas, kon trieng bak aki teungoh geuwi. Culok lam abée dapu, geukireuh abée, wah, prap, prap, nyoe jameun hék that-that ureueng inong. Geukireuh abée, jibeudôh abée lam mata geupeunoh. Peulom model pruh hana kèe. Jibeudôh abée ka peunoh muka geusampôh lé. Nyang keujeuet ureueng inong jameun abée dapu keunoe bak muka hana keunong maji. Ma muka geusagai lagèe keureutah ceunéh. Maji beupané idong teuma, hana teupat dong. Nyan geuduek jameun, dapu manyang nyang lagèe nyoe, dapu tanggong. Teuh keuneuk tinggong han jeuet, geudong tanggong, geuék keu dapu. Geuék geupeuduek kayèe-kayèe nyang meunoe meutikui bacut teungku. Gobnyan posisi meutikui nyang keu meunan, man 40 thon ka geutanyoe meunan buet geuh, peue tanyong teuma, kupèe tincu leubok geuh. Tapeugah teuh peurumoh geutanyoe hana tari, peue meunan tari nyan buet. Ngon u lom. Lé u habéh sampoe u nyan pluek ka lé lapui tukok ulut. Ulam ujeuen malam, cukup jra geuh. Habéh karek-karek bai tangieng geuteuk keunan pluek-pluek aqua culok keunan yub lé. Dudoe ka hu apui, itanyoe lheueh taseumayang suboh, tateumeung teunang-teunang, taduek tanonton TV keudroe di ureueng inong pane. Kan poh 4.30 bunoe mubuet nyan, kareuna keuneuk jak u blang lom. Oh, lheueh nyan ka gurée geucroh pisang goreng, tinggai duek itanyoe sampéng ka geupeuduek kupi-kupi, ka na pisang goreng pajoh. Ureueng inong ka geumagun lé. Alheuh nyan beudôh dang-dang peungeuh mata uroe geuteumeung cok ija geupuplueng bak mon lom, meukeunong luweue li ureueng keureuja bak bengkel, peue nyang mai luweue li nyang geugrok gru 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 gru. I luweue li meulabu seulendé tagrok. Cru cru ukée teusuet. Gru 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 geucok geupéh bak palang mon, bak bintéh bak mon, pam pam pam. Antong hana geukheun bak luweue jri, bak luweue li beujra, keu beujra. Antong hana geukheun na ijo luweue, luweue li droe neujra, droe neujra. Hai luweue li nyan meunyoe tatiek lam kulam kot, meunyoe kon maté mumang kot. Peuloi luweue-luweue nyang hana bereh, luweue EU, luweue jak u blang, cukôp jra gra gru, abéh saboh ayan geuseumeurah ka lheueh gadée nyan, beudôh jak u blang lom. Beudôh jak u blang uroe cukôp seu-uem lam blang, keu geukeumeukôh lé ureueng inong. Di ureueng agam geuteumeung duek bak ateueng siat tiep rukok. Sibak rukok ka 15 menit, meunyoe Samsu ka 20 menit lé na. I peurumoh hana mina-mina, di sibak hana geupiep rukok. Ideh geukeumeukoh-keumeukoh, dudoe ka geudeungoe su azan i meuseujid. Weh, su mik manyang ipeuduek. Hayya 'alas shalah. Geukheun bak lakoe, "Hai, ka lheueh lakoe." Oh, ma ka jeuet tajak woe, beudôh jak woe. Uroe cukôp seu-uem keu geuwoe, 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 geuwoe dua. Di lakoe meunan trok u rumoh, keubeutulan di likot moh na ayôn. Geucok sadeup, tam geucatok bak amplam, geuéh lam ayôn. Geuéh, iteumeung teungeut geumeusiteungoh jeuem. Di peurumoh watée geuwoe i blang na geuéh. Pane na geuéh teungku, lam geurupoh iték geutamong. Tinggai geuteumon bu hana. Na iték geutamong lam geurupoh iték, geujak cok boh iték. Ka na boh iték peuet boh bak jaroe, tinggai kiban cara tapeugah keu kuah, bah tapeuleumah. Beudôh geujak cok u. Geupuléh u lom, geuteumeung puléh u lom, geuplah u, geucok u geuku teungku. Nya. Nyoe jinoe ka mangat taba u keudè tinggai ku jok péng WO, oh, juah na payah lé. Jameun geuku kru kru, kru kru, kru kru geuku. Geubeudôh geucok asam geupéh teungku. Sab, nyang geupéh asam, batée mupéh ubé rayang, lôn peugah meunoe cnam. Teukeunong ceumpli mirah, meunyoe keunong ceumpli kling teungku, ya na, ini anjung puta-puta bak. Nyoe keunong boh asam sunti teungku, lagèe ban na Honda, na bungong tajak lam becek. Ih, meusideuek keunoe, ih, nyoe keunong boh tomat, tam tum bak pitih po. Ya, teutet nyoe keunoe kajak, ha, keunoe gisa bak. Hana geudoh peugah, geukhôb yuk geutek-tek, nyan ho keuneuk jak lom. Ha, geupihi, cri, cri, cri. Geukeunong lada teungku, peureuté moto giling-giling batée, deng, krang, krong, krang, krong. Lagèe bau tutu, kundo blah dan jak sini, jak, keumudian peureuté geureudang, geureunung, geureudang, geureunung. Krang, krong, lada, lada. Keunong aweueh, cru, crah, cri, crah, cru, cru, cru. Dekat sang kau ke mendung gede, geukheun ho, atrek teuka. Ha, apa nak pakai atrek? Ketakuan je apa, kena oleh kau. Pane nak pakai ke atrek, pakai apa? Nak pakai gerobok aja dia, Bot. Geukot asam pak keunoe likot. Sab ijo ajak lé. Nyang keu nyambui, geucok asam pum keudeh lam beulangong. U ka lheueh geuku, geucok santan geuramah. Keudeh lam beulangong geuramah santan, sab geuramah. Nyang geuramah-ramah santan nyan geumanoe galom ku. Woi blang. Keuceng nyang jeuet keu permasalahan. Ada meukalon geumanoe ka gleh nyang geumagun, sebab pane na ureueng magun deuntak, lheueh geumagun baru geumanoe. Aku inan jeuet ku mata taguai blang. Geuramah ju santan, oh, siblah saring, siblah geuramah. Sab geuramah geuboh lé ie rab, lé geuramah. Teungoh geuramah gatai ulèe geuh alah. Geuneuk garoe hanjeuet geuboh ju keudeh sab, geuboh teungoh garoe, itreun ju santan ka singkée brung geudeh lam kuah. Nyang keujeuet kheun ureueng tuha jameun, inong kèe, meunyoe teumeung magun payah lih singkée. Wah, lih maci singkée jiroh. Meunyoe roh keunong geu ukée, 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 model ukée, ceumeuka ukée maté nyan, nyan janjum jantan nyang bidong kod. Malah bèk taingat keunan, taingat keunan rata di baju kuah. Geuramah cru, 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 geuramah geuteumeung peuduek kuah lom, alèh nyan le pajoh bubu. Itanyoe le tapajoh bubu, tabeudôh taseumayang di peurumoh, iteumeung yak rah pingan lom, nyan keuh hék kamoe ureueng inong. Beudôh óh lheueh nyan beudôh gisa lom u blang. Jak lom u blang meukarat keumeukoh yo keu ujeuen. Bèk sampoe bulut padé. Oh, teuh seupôt beudôh ka poh 5.30 atawa poh 5 beudôh woe. Nyan jak cit malam, lalu kalon-kalon teuh lôn jak, jak dayang malam baru woe i blang. Aléh lembur gaya. Lembur. Hana woe mugreb-mugreb. Malam kadang seupôt barô geuwoe, bèe ka karab ikai lôk mata uroe barô. Di ureueng inong ban geuwoe teungku, hana sigak manoe laju. Geujak kut ija lam tadi uroe. Geuteumeung jak bimpeuen iték ilèe. Geuteumeung jak pulôp kaméng ilèe. Ikamoe agam ka lheueh siap manoe ka meuteumeung jak u keudè jak jép kupi. Meunyoe keunong buleuen puasa nyan nyang luar biasa hék ureueng inong lom, masya Allah. Poh 3 uroe ka geumagun. Di lakoe geupuwoe tinggai geuatô nyoe ié boh timon Taiwan, tapeugöt biôh. Nyoe kupi, bèk le that saka, sabab ilôn mamèh hanjeuet that keunong saka. Geupeugah lom nyoe boh timon Aceh, nyoe beuleu saka biôh. Nyang gura bak kupi hanjeuet, bak boh timon Aceh hanjeuet. Maka that sa cit. Nyoe kulak beutapeugöt ôn peugaga beuna, nyoe pih tapeugöt pulan pulen. Sidroe ureueng inong nam macam geuteumeung peugöt. Nyan luar biasa ureueng inong. Nyan gohlom gabuk geuh keu aneuk lom, aneuk lam seuningku. Di aneuk lam seuningku. Sampai ka ibang mugreb. Mantong bak depu geudong. Hayya 'alas shalah. Atau na pengumuman. Atau lagèe tanyoe biasa keunan pengumuman. Inoe kana. Kepada kaum muslimin dan muslimat nyang geutanyoe ka jeuet neupeurab droe laju bèk lé neupeujaweueb kheun keu imum. Nyang jaweueb ka jeuet neuwoe karena watèe berbuka puasa tinggai 2 menit teuk sagai. Neugisa laju, neugisa laju, bèk lé neudong lam blang kheun keu imum. Atau nyang na lam lampôh ka jeuet neuputoe watèe meubuka laju. Karena watèe meubuka tinggai siminèt siteungoh lewat seperempat. Pengumuman. Geusok lé ureueng inong, geukheun bak aneuk, "Hai nyak, ka beuet ié laju keu ayah keuh, ié rhah jaroe ka beuet, ho ayah keuh, karab buka puasa." Rupanya ka ibang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ureueng inong mantong kadang ipat eungkôt tanggong that-that dua krèk teuk teungoh geucrôh. Aneuk miet inoe lam seuningku, teungku teungoh geuyok-yok aneuk miet. Geuyok-yok aneuk miet. Ikheun lé aneuk miet laén, "Mak hana neubuka puasa, ka, ka, ka." Geudong sira, geudong sira, geucrôh eungkôt keu buka puasa. "Allahumma laka sumtu wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin." Pajoh-pajoh bu teungku, teungoh pajoh-pajoh bu, teungoh geuyok-yok aneuk miet eungkôt balek, prak itu ék aneuk miet. Allah ya Allah ya Rabbi, ka katoh ék kah nyang geupeuduek pingan bu di arah ék. Untông hana geupeuduek pingan bu pajoh ék. Meunyoe roh silak geusigoe keunan buet. Nyan keuh hék ureueng inong lôn keumeung peugah. Itanyoe tabeudôh jak seumayang maghrib di ureueng inong ka sibok, óh lheueh nyan geubeudôh jak seumayang, óh lheueh seumayang geupeusaneut lom mata-mata ateueh meja geujak ba u likot. Geuteumeung rhah pingan lom dang-dang geubeurangkat tarawèh. Geuwoe seumayang tarawèh, itanyoe tawoe seumayang tarawèh bak keudè kupi meusapat geutanyoe agam. Di ureueng inong na jak duek bak keudè kupi. Nyan keuh hék ureueng inong beutingat geutanyoe agam beutrok keunan. Meunyoe keunan trok keunan tingat, han geubueng ngon peurumoh teuh. Di ureueng inong ban geuwoe teungku sa, ban geuwoe seumayang tarawèh, geujak lipat ija saboh ayan teuk, geuteumeung geumosok lom. Kira geuduek dikeue TV geumeusok saboh ayan, ku geusok ija ka aneuk singoh ka macam-macam ija krong lakoe tu. Ka jula malam ka lheueh geumeusok nyan teungku geuteumeung jak peusaneut rumoh. Aneuk miet dimo, dimo, dimo ka poh 12 malam teungku, geucok aneuk miet geupeuduek lam ayôn. Itanyoe agam meugrong-grong teungoh. Beudôh ureueng inong geumat bak ujong ayôn, sira geuéh, sira lam éh na buet geuh teungku. Lam éh na buet. Geuyok-yok ayôn aneuk, "La ilaha illallah, kalimah thayyibah bukai tamaté." Ka geumaté berarti inan. Ka singoh la ilaha illallah, teuka jula, ubeuet ju tu. La ilaha illallah, la ilaha. Aduh, jaroe bu, aduh, jaroe. Wah, itu ni. La ilaha illallah, la ilaha. Nyang baca depan. La ilaha, oh, oh. Geucok ni miet layong, geupeuduek sampéng. Geupeuduek sampéng lam teungeut, geubri diek ni miet, geuculok diek, plak, ipiep ju. Nyan lam teungeut, disapat. Keucuko hayeue lom ureueng inong. Paih laban culok, han culok lam mata ngon. Na keuleubeh ureueng inong, ureueng inong halôh that peurasaan teungku, lam teungeut jeuet keu malém. Keunyoe agam hase tu. Han patéh neuwoe sigoe, neubloe kueh-kueh, teuklik aneuk miet malam, neuculok ju lam teungeut, culok lam bak. Pasti lam punggong culok. Aneuk miet kai balek ulèe keudeh. Itu dah pikir nyoe keurak na ulèe, padahai jih kai balek, roh lam punggong nyoe culok. Tapi ureueng inong pak, luk culok diek, wap, seungab, aneuk miet le geubi nyang ka seungab. Udah geubeudôh sab ka jaga geuh lom. Geuéh lagèe manok teungeut nyoe basa ureueng Aceh. Geucok aneuk miet geupasoe lom lam ayôn. La ilaha illallah, la ilaha, nyan ka jula ka lahé rama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seungab ka teungoh aneuk miet. Poh 2 malam, aneuk miet ka deungoe. Aneuk miet ubit deungoe. Ih, budak aneuk miet Jepang. Aneuk miet nyang ubit pih lakèe susu, nyang ata rayeuk nyan pih lakèe susu. Hai nyan na susu droe, susu nyan pih kheun susu keropos nyang keunan lemak bak tepi nyan. Ih, aneuk ho laén sabé tu kan. Keu ilong ka tuha keu susu bunoe. Susu Anlene ni kan, ya apa tak nyang tuha? Ah, Anlene. Pokok jih hana éh, sampai beungoh. Aleuh peutimang, mai rayeuk hana klik-klik sagai, meunyoe han tapatéh lagèe jih, nyan payah taklik. Makanya, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan halal bihalal, yang pertama lôn keumeung peugah bunoe, yaitu baca hana judul dakwah Melayu. Judul halal bihalal. Nyang keu halal bihalal, nyang pertama, ureueng inong ngon lakoe. Sebab brat buet ureueng inong ngon lakoe. Brat taat sidroe ureueng inong keu lakoe. Sidroe ureueng inong jameun geupeugah lam kitab, ureueng inong tuha ngon ureueng inong Yahudi. Geubeudôh geujak bak Nabi, Nabi teungoh ngon sahabat lam kawan ramé lam padang. Lam padang lam ata di Arab nyan kon tandus meunan. Geubeudôh geujak aju ureueng inong Yahudi nyan, geumeureumpok aju ngon Nabi, dan pasal nyan meutumpang keuieng-keuieng. Geutunyok ateueh Nabi, "Gata Muhammad nyan, nyan? Gata Rasul, beutôi. Gata nyang jipeugah Muhammad bin Abdullah, nyan. Muhammad, lôn sidroe Yahudi, Muhammad. Lôn teupeue lé lôn di dalam kitab ajaran kamoe pun geupeugah sidroe rasul adalah punya mukjizat. Sidroe nabi dan rasul dia punya mukjizat. Uroe nyoe ci peuleumah mukjizat saboh bak lôn Muhammad, meunyoe ikab lam ulèe lôn, lôn tamong lôn lam Islam." Geuseuôt lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Peue peureulèe droeneuh mi?" "Hai Muhammad," geupaleng keunoe, geupaleng keudeh, geukalon bak kurma maté sibak. Ateueh glöng nan lam padang pasi. "Nyan bak kurma nyan Muhammad, ci yue jak keunoe keu gata." Geupike lé ureueng inong nyan, nyoe hana mungken nyoe. Bak kurma kiban neuk jak. Bak kurma maté nyan ci beujak keunoe Muhammad, meunyoe jeuet jak, lôn uroe nyoe kutamong Islam. Geukheun lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Hai mi, neujak laju, neucukéh bak kurma nyan, neupeugah bak bak kurma nyan, amanah Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah, yue jak jih keudeh." Geujak ureueng inong nyan keudeh bak kurma, teungku, jiôh. Dak tanyong inoe keudeh, kantô geuchik. Beudôh ureueng inong nyan jak cukéh bak kurma nyan. Bak kurma. Bak kurma. Amanah Muhammad yue jak keudeh. Deungon izin Allah, na siat teungku meugok-gok di bak kurma. Meuhayun-hayun, meuhayun-hayun bak kurma, pluk teusut ukeue. Watèe teusut ukeue bak kurma, meujak teuh geurudum. Geurudum. Geurudum ijak bak kurma. Di ureueng inong nyan tahe galon ijak, ijak. Geupike ureueng inong nyan, "Peue ho ijak? Peue ateueh Muhammad, peue ateueh kèe?" Ijak keunoe peureubah droe ateueh kèe, habéh umu ku. Geubeudôh jak dong ju likot Nabi keudeh. Ukeue Nabi ju keunoe ijak. Watèe trok ukeue Nabi teungku. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.